Anochi nos ta aki na San Nicolas unda cu San Nicolas Business Association a organisa un bazar di Pasco. Nos tin presidente di San Nicolas Business Association hunto cu nos aki, señor Harold. Con ta e prome bazar pa e aña aki? Con esaki ta bay hende? Wel, wel e ta e ultimo eigenlijk, pasobra nos ta den Pasco caba. Wel, manera bo por weta for di ora nos a ranca sali te awoki, e ta ta bon bishita. Si bo wak e vendorsnan, e calidad di e cuminda, kico nan ta bende, tur cos ta eigenlijk pariba nan ta. Pariba nan ta ta bo sa refleha pero tambe nos tin algun vendors ku a bin pei rond di e isla pero pero ku tambe ta ta tuma e aspekto di e kultura e kushina e manera bo sa anto e pa mi bo sa mi ta spera ke ta un evento mi ta weitando ke ta un evento eksitoso. Mi ta mirando hopi hende tòg a bini San Nicolas di basta tempu será tòg nan a sali. Si e ta hopi great bo sa ku e kombinashon ku. Bo sa ta great pa mi haña Mike's Disco Foundation Mike. Claudio sta celebrando 40 aña aña aki den farandula. Ken mehor pa bai kick off e oportunidad aki con e ta hopi great. Pero si bo wak cada booth e ta refleha algo leuk nan. Bo ta weta bo tin bela di Pasco. Anto tur e diferente cumindanan, hapjes, tur cos e sabor di San Nicolas. Y pa mi e evento segun mi ta sintiendo e ta un bon evento. Pero e idea ta cu. Nos ke sigui kuné, pero San Nicolas no ta solamente duna e pueblo un fiesta. San Nicolas ta sangrando. San Nicolas ta pasando momentonan dificil. Anto, anto, mi, bo sa, mi tin ku bis'é pasobra ku si bo wak playa, bo no tin kaminda mas di desaroyá. Anto e ta great, mi ta respetá esei. Pero e mester bira nos oportunidat awor. Nos tin un bon relashon ku gobierno, pero e nos ta sinta na mesa, pero bo sa, incansablemente nos tin ku pusha pa kosnan kambia na San Nicolas. Mester bin un balanse. Anto nos ta, mi ta sintiendo ku e pueblo tambe kier esei. Anto si nos por logra e pueblo hunto, mi ta kere bo sa, hasiendo e kon aki, nos ta logr'é. Bo sa? Awor esaki, mirando ku Pasko no a yega ainda, e intenshon ta pa hasié mas wikènt òf ta esaki te? Bo sa, nos a wòrdu puntra pa hasié, anto asta e e hoteleronan a puntra nos, awor nos tin un MOU ku ata, tambe ku ta interesante, i nan ta puntrando nos pa nos hasié, bo sa, un bia, un bia pa luna, pero ami ta ke, ami ta mare e por ta algo pa wikènt, ke men turista bishitando bo isla, bo ta konosé tur ful rònt di Aruba. Anto bo a bisa riba un djasabra anochi, no un djadumingu, pero un djasabra anochi, magina bo ku nos tin un banda, dos banda, bo sa, ku nos tin hendenan ta pinta kara, bo ta wak kiko tur bo tin awenochi. I ta wak basta turista tambe. Sí, sí, bo sa, anto sin promoshon, sin promoshon, ma mi a bisa un dra di mi koleganan den prensa, bo sa, ke me, pero e ta great, bo sa. E kòrda riba nos un tiki. Sí, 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 pero bo sa kiko? Awor ki mi ta sinti mi mes un poko ku ku e team di San Nicolas Blazers a nobo, nan ta fresco, e e e team, e ex e e e presidente saliente y tur e presidentenan nos ta hunto den un advisory board ke men e ta un great feeling ku bo tin hende ku tin kurason pa e pueblo no, e ta nice. Hopi great, hopi bon trabou, pabien, mi ta spera ku bosonan por sigui ku nele Aruba te ku Jesus or di anochi. Bo por bin ainda awe akinanan, bin selebrá, konosé San Nicolas, konosé e sabor di San Nicolas. San Nicolas Business Association t'ei pa skuchá bo kualke komentario i si bo ke join den e next bazaar tambe ta posibel. Sí, sigur. E otro bia bo ta bin ku nos, bo ta bin mas ku nos? Bo ta join mi otro otro bia? Otro bia, laga mi sa, nos ta join sigur sigur. Bo tende? Bo tende? Nos ta bai tin un booth di prensa. Pa duna informashon. Aruba, Primicia. Jesusor. Te ku Jesusornan t'ei, ainda bo por yega akinan, bin konosé e sabor dushi, bo ta wak diferente kosnan ku hendenan di San Nicolas mes ta traha, bin konosé bo kultura, bo dushi kuminda di San Nicolas. Bin purbe ham, sopi kalko. Ainda tin.